Kwrak salo YTF haiya khe ba Youth Tripura Federation Foundation Day haiya khe ba achaima salno rwgwi kwrwng kwrwng thaio palaijagwi tongma haino Korbuk amchaini YTF ni adongrokbo kegra laiwi homwchang mwchwngwi lahar him botok himwi hohom dodom khlaino palai laikha. Chini YTF eba bubagrani sengkrakrok achaimani sal. O salo chwng tini chini Korbuk Block Level Committee tei District tei Centre chwng joto Korbuk Council ni khopjaknairok joto miliwi chwng tini chini be bubagrani sengkrak ba YTF achaimani salo chwng chini oro chwng cake yaphanai, cake rana bagwi yaphanai, tabuk chini District, Block Level tei Central tei senior rok joto mili borok cake raphanai. Chwng tabuk o jora yaphanai. One, two, three. Long live! Long live! Long live! Sarunel! Long live! Sarunel! Long live! Korbuk Division! Long live! Korbuk Division! Long live! YTF! Long live! YTF! Long live! Bubagra! Long live! Bubagra! Long live! YTF se Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! YTF se Greater Land swnamnai! Achaima salo chwng swmai tang se Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! YTF ni achaima salo chwng swmai tang Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! YTF ni achaima salo Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! YTF ni achaima salo chwng swmai tang Bubagra se Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! Greater Land tubunai! Tubunai, tubunai! Greater Land tubunai! Tubunai, tubunai! YTF ni bisingo Bubagra sengkrak bisingo Greater Land swnamnai! Swnamnai, swnamnai! YTF long live! Long live! Chahiye! Chahiye, chahiye! Suniye, suniye! Swnamnai, swnamnai! Kiriya, kiriya! Lachiya, lachiya! Kiriya, kiriya! Acha, tini je norok homwchang mwchwngwi je omo hai lahar himbo togo je rally khlaimani, abo tamni twi khlaijak tong tini norok? O, belai kheno hambai media person rokno. Tini hai chini Korbuk chwng tini YTF ni achaima salo rwgwi norok chwngno coverage ba chwngno report naphang bagwi nono paiphlai hambai. Chwng tini himbotok, homchang twi himbotok khaimani khe hai se. Bubagrani sengkrak ba warriors rok tini chini first foundation day chini achaimani sal, YTF mane Youth Tripura Federation achaimani sal. O achaimani salno chwng twiwi himbotok khlaio. Tamoni hingkha hingkhe chwng mo message rwna muchungo sara Tripura o chini Tiprasa rok Bubagrani je sengkrak warriors nai rok chwng thansa ni marwi chwng himwi phainai chini bwskang salo chini next generation, bwsa bwtwi bongso ni bagwi narwknani bagwi je chini Greater Land choba, o choba no twi chwng tini himbotok khlaio phainai chini YTF achaimani salo rwgwi tei chini Bubagrani sengkrak ni warriors wngwi sara Tripura ni Tiprasa rok jara masa ya manwi tongmani tei jara satokjakmani, pitokjakmani joto yakni yoknani bagwi thansa mane himnani bagwi chwng tini himbotok khlaiwi je Bubagrano chwng phunukna muchungo, je sara Tripura phunukna muchungo je chwng thansa mari tongo. Tei chini YTF achaima salo bising chwng phainai bwskangni 2023 o khaklaio chini Korbuk constitution o, 43 constitution o chwng 100% chwng jekunu party no chwng challenge khai sama, ang gorbito saimano chwng oro Bubagrani YTF sengkrak rok strong tongo, himbotok bising mono message rwna muchungo je chini Korbugo jekunu party phai challenge khai phaidi chwng ready tongo, Bubagra 100% kwplai wngnai. Hwnkhe aboni bisingtwi tei kaisa swngna muchung khe omono, norok tini homwchang mwchangkhe je rally khailaimani bisingtwi, nwng lukurokno, norokni bisingtwi lukurokno kwcharmungno tam tong tabuk? O, lukurokno chwng kwcharna muchungo, jara 43 constitution ni Korbuk under jara tongnai rok, phainai chini last phai je Bubagrani khorang, thansa ni khorang, o khorango jara phaiya kho tongnai rok bo haino phainani bagwi, chini Bubagrani sengkrak, norokni phayung soni soman rok, norokni satrokni soman chwng rokno kobogo, jara taphano bujiya khorok, Bubagrano kuno party hinjabwi ba kuno alka wansukya-bwi, politics wansukya-bwi, just jatini bagwi waisa jora tei wansugwi jora rwnani bagwi jara phai kono phainani bagwi chwng tinini Bubagrani YTF ni foundation day ba achaimani salo chwng joto Korbuk constituency ni jara phai kono chwng kobogo, norok phaidi, norok bai chwng dugar phiyokjak, norokno chwng belai khe hamjago, norokno karwi chwng kuno khaimaya, aboni chwng jara tabuk CPM, BJP, Congress ba jekunu party hin tongnai rok bahai kobogo. Phaidi, mo bo norokni kaisa nukhung si, mo bo kaisa norokni nokni poribar si. Norok phaina oro netritwo phaidi. Chwng norokno logi twi no netritwo khainai. Chwng norokno twi no dophani samung khainai. Norokno twi no chwng jara chini Korbuk constituency simiya, sara Tripura ni Tiprasa ni je chamaya ma chaya manwi tongmani, je chini future no chwng bakhe save khainai. Abagwi norokno karwi chwng kunu din thansa phaimaya. Abagwi jara phaiya tongnai rok bo BJP, CPM, Congress hiyawi norok thansa mario bubagrani logio choba o phainani bagwi no chwng specially chwng Korbuk district central YTF joto block level chwng kobogo jara phaikheno Korbuk sub division tongnai rok phainani bagwi. Tei kaisa swngmung wngkha mono wngnai, tini hai salo je YTF achaimani salo je o Korbuk hati hai khe bo Korbuk amchaio YTF simi da je achaimani salno palai lai, phiya ba YTF ni bisingtwi tei alka motha okra rok bo da palai tong? Actually, hamjak ya. Mane, oro bubagrani to jotono YTF wngthung, Tipra Motha wngthung, TWF jotono ek no. Haiphano mo kaisa chini special kaisa chini day, ba khe suru sikla ni kaisa day. Haiphano mo day ni bagwi suru sikla ni bagwi simi day hinwi chwng mono gosiya. Mo hwnkhe joto sara Tiprasa ni bagwi nangkukmani se chini bubagrani sengkrak achaimani sal. O achaimani salo chini logio Tipra Motha wngthung, TWF wngthung, jotono tongo, chwng thansa ni mario tongo. O thansa ni mari mono, borok bo haino warriors, borok bo haino bubagrani sengkrak, o sengkrak ni mario borok bo tini chini achaimani salo borok jotono phaijak, abo chwng borokno ma hambai janogo. Nini sinimung? Ani sinimung khe Topon Debbarma, Central Secretary, tei chini loge district o tongo, central o tongo, member o tongbaio, block level o joto tongbaio.